Ukupatsirani nkhanizi ndine Florence Banda. Poyamba mitu yake. Bwalo la milandu lakana pempho la Mutharika ndi Muhara loti asalipire 170 million kwacha atalephera mulandu. Aphungu a Nyumba ya Malamulo awachenjeza kuti asalowetse ndale mu mfundo za masomphenya achitukuko. Boma lati ntchito yopereka katemera wa COVID-19 iyenda bwino ngakhale pali zokambakamba. Mu nkhani za masewero, Flames yaonjezera mwayi wake okapikisana nawo mu mpikisano wa AFCON. Tili ndi izi ndi zina zambiri, khalani pomwepo. Judge wa High Court Kenyatta Nyirenda wakana pempho lomwe mtsogoleri wakale a Peter Mutharika komanso mlembi wakale wamkulu a Lloyd Muhara lomwe anapereka, lomwe amafuna kuti bwaloli liyimitse ganizo loti awiriwa alipire 170 million kwacha pa gawo lomwe anatenga pokakamiza mkulu wa bwalo wa mabwalo a milandu a Andrew Nyirenda komanso jaji wina kuti apume pa ntchito mu chaka cha 2020. Awiriwa anapempha bwaloli kuti liyimitse ganizoli ponena kuti ndalamazi zinali zokwera kwambiri, koma mu chigamulo chake Jaji Nyirenda wakana pempholi ndipo alamula kuti awiriwa alipire ndalama zonse zomwe mbali ya osuma anagwiritsa ntchito. Andrew Viano walemba ripoti ili. Mchigamulo chake chomwe chatuluka pa 22 March ndipo Zodiak yaona, jaji wa High Court a Kenyatta Nyirenda akana pempho la mtsogoleri wakale wa dziko lino a Peter Mutharika komanso mlembi wamkulu wa boma a Lloyd Muhara, omwe anapempha bwalo la milandu kuti liyimitse pempho loti iwo alipire 170 million kwacha. Izitu zinali ndalama zomwe bungwe la maloya Malawi Law Society, bungwe la Human Rights Defenders Coalition komanso Association of Magistrates limafuna awiriwa alipire mlembi wa mabwalo a milandu asanaunike. Maloya a Mutharika komanso a Muhara, omwe nda Charles Muhango komanso a Mwaibanda, anati ndalamazi zinali zochuluka kuti omwe akuwayimira alipire. Koma poyankhapo m'bwaloli, Akhumbo Soko, omwe ni mmodzi mwa maloya amabungwe atatu omwe anasumawa, anati ndalamazi anaziyerekeza kuti awiriwa alipire mlembi wa mabwalo a milandu asanaunike. Ndipo mchigamulo chake Judge Nyirenda anadabwa kuti zinawatengera nthawi itali mbali ya Mutharika ndi Muhara kuti apemphe bwalo, zomwe ndizosemphana ndi malamulo. Iwo agamula kuti pempholi ndilosamveka ndipo kuti Amutharika ndi Amuhara alipire pa nthawi komanso ndalama zonse zomwe azigwiritsa ntchito kumva pempholi. Awiriwa akuyenera kupereka kale 68 million kwacha pokakamiza mkulu wa mabwalo a milandu a Andrew Nyirenda komanso judge wina kupuma pa ntchito yawo nthawi isanakwani. Pa June 20 mchaka cha 2020, Amuhara anatulutsa kalata yomwe imapita kwa Andrew Nyirenda komanso jaji wina kuti apume pa ntchito, zomwe zinakwiyitsa bungwe la Human Rights Defenders Coalition, Malawi Law Society komanso Association of Magistrates, omwe anachita zionetsero podzudzula ganizoli kuti limalowerera ntchito za makhoti. Bungwe la National Planning Commission, NPC, lapempha aphungu a Nyumba ya Malamulo kuti apewe kulowetsa ndale mu mfundo za masomphenya achitukuko kwa dziko lino, Malawi 2063. Wapampando wa bodi ya NPC, Professor Richard Mkandawire, wapereka pempholi pomwe amapereka ngodya za chitukukozi kwa aphungu ku Nyumba ya Malamulo. Spika wa Nyumba ya Malamulo Catherine Gotani Hara wavomereza kuti ndale ndi zomwe zimabwezeretsa m'mbuyo ntchito za chitukuko ndipo waonetsetsa kuti ndale zisalowerere mmene aphungu agwiritsire ntchito ngodyazi potukula dziko lino. Chimwemwe Padatha walemba ripoti ili. Bungwe la National Planning Commission, NPC, lili ndi nkhawa kuti kuyika ndale pa ngodya zofika mchaka cha 2063 za dziko lino kutha kuchititsa kuti khumbo la dziko lino lisatheke. Ngodyazi azipereka ku Nyumba ya Malamulo kudzera kwa sipikala wa nyumbayi Catherine Gotani Hara kuti aphungu azitsata mu ntchito zawo. Wapampando wa bungwe la NPC, Professor Richard Mkandawire, anapempha Amalawi wonse posatengera chipani chawo kuti aonetsetse kuti ngodyazi zikugwira ntchito moyenera. Sipikala wa Nyumba ya Malamulo Catherine Gotani Hara watiuza atalandira ngodyazi kuti dziko lino litha kukwanitsa mfundo za chitukukozi ngati ndale sizingalowererepo. Vuto lalikulu lakhala kuti boma likabwerapo lina, mwina linali ndi agenda ina, kaya inali yabwino, mpeza kuti akabwera ena akusintha, akufuna apangenso plan mwa mtundu wina, nde in the process timakhala ngati sitikusuntha. Tsono planning chimene ikufuna kuti even anthu tikamapanga ifeyo andale kandi ti manifestos azipani zathu azikhala kuti akukhudzana ndi mmene planning ilili. Aliyense akuyenera kumapanga zimene zili mu ndondomeko imene. Monga mukudziwa, pa planning document inayamba pakanthawi, pano yapangika kuti yafika pokuti yagwirizanika. Ngodya zachitukuko zofika mchaka cha 2063 zinalowa malo mwa ngodya zofika mchaka cha 2020, ndipo cholinga chake ndikuonetsetsa kuti dziko lino lisinthe mu ntchito zake zachuma komanso kupititsa patsogolo chitukuko, mwa zina. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Ku Nyumba ya Malamulo, phungu wa ku Nyumba ya Malamulo dera lakumwera boma la Chitipa, Awerani Chilenga, adzudzula boma atikamba komangomvera maganizo a banki yayikulu pa dziko lonse, World Bank, kuti lithetse ntchito yofuna kupatutsa madzi mu nyanja ya Malawi kudzera mboma la Salima, ya Salima Lilongwe Water Project. Achilenga ati boma akhoza kulitengera ku bwalo la milandu ngati lingapitirire ndi ganizo lake lofuna kuyamba ntchito ya madzi ya Diampwi Water Project. Mphunguyu wapemphanso bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu kuti lifufuze kampani ya dziko la Kenya yomwe inasowetsa chuma cha nkhaninkhani mu ntchito yogulira makina pa bwalo la ndege la Kamuzu International. Akuluakulu a boma akuyembekeza kuyankhapo pa nkhaniyi. Zambiri mu lipoti ili la Western Guta. Phungu wa dera lakumwera mboma la Chitipa, Werani Chilenga, wati akuda nkhawa kuti kampani ya Khato Civils ingatengere boma ku khoti ngati boma lingapitirire ndi chikonzero chotenga ntchito yopereka madzi ku Diamphwe mwalo mwa ntchito yotenga madzi kuchoka ku Salima kupita ku Lilongwe omwe inasayinira ndi kampaniyo. Achilenga ati boma likukakamizidwa ndi World Bank kuti m'malo mwake iyambe ntchito yotenga madzi ku Diamphwe ngakhale inasayina kale mgwirizano ndi kampaniyo. Pamapeto pache kuzapezeka kuti boma la Malawi lapereka ndalama zokwanira $53 billion imene ili misonkho ya Malawi popanda ntchito iliyonse yochitika. Ndiye tikumawuza kuti yayi, ayesese kuti mgwirizano umenewu usathere munjira. Komanso iyi ili ndi moyo wautali. Madzi ochokera ku Salima apindulira Lilongwe Water Board komanso Central Region Water Board. Achilenga anadzudzulanso bungwe la Anti-Corruption Bureau ati posafufuza kampani ya dziko la Kenya yomwe inabera dziko lino ndalama za nkhaninkhani. Iwo ati mchaka cha 2014 kampaniyi inasowa italandira ndalama zoyikira makina pa bwalo la ndege la Kamuzu International zomwe nthambi yoona za maulendo apandege inkayendetsa. Anapempha boma kuti ligule, ndiye kuzera mu Nyumba ya Malamulo tinapereka ndalama. Nthawi imeneyo amene amayenera kuti agule katundu amagula okha aku ministry, malamulo asanasinthe. Ndiye amagula ndi a civil aviation, anthu ache tikwaziwa, amatiuzanso zinthu zija tikugula. Titamaliza kupereka ndalama zomaliza mchaka cha 2015, kunapezeka kuti kampani yasowa ku Kenya. Koma chimene tikudabwa nchoti ngakhale a Anti-Corruption Bureau tinawuza, tinachita ripoti, mpaka pano zizi. Zokambirana za aphungu zipitirira Lachinayi. M'malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Njovu zawononga pafupifupi mahekta 6 a mbewu zakumunda ya mabanja 71 mdera la mfumu yayikulu Mphonde ku Nkhotakota. Mfumu Kadam'manja ya derali yati njovu 3 zinafika m'minda ya anthu ndi kudya chimanga, mtedza komanso chinangwa, mwa zina, zomwe zapereka chiopsezo cha njala ku mabanja okhudzidwa. Pakadali pano alenje ku nkhalango ya Nkhotakota awatumiza mderalo kuti akabwezeretse njovuzo ku nkhalangoyo. John Paul Kayuni anafika kumalowa. Mfumu Kadam'manja ya mdera la mfumu yayikulu Mphonde ku Nkhotakota yatiuza kuti njovu 3 zinathawa kumalo osungirako nyama ndi kulowa m'mudzi mwake sabata latha, komwe zawononga mbewu m'minda ya mabanja 71. Kudandaula mingani chakudya chimene njovu zawononga, ndipo tinadalira. Mfumuyi yati zilombozi zadya pafupifupi mahekitala 6 achimanga, mtedza, chinangwa ndi mbewu zina. Kutsatira izi, mfumu Kadam'manja yati anthu ake ali pa chiopsezo cha njala ndipo yapempha thandizo la msanga. Anthu enanso amderali anafotokoza momwe zinthu zinakhalira motere. Njovu zimene zaonongadi kwambiri, woti zimatipeza usiku, nthawi zina ife anthu titagona, mangozindikira kuti zaononga munda. Ndiye tinaona kuti ife thandizo palibe, chifukwa chakudya nchimene chaonongeka. Njovu daridyera chimanga, sawa zononga. Ndiye chinthu chose njovu ndibe phindu khazopezakwa chakudya sawa sambeza ndalama zaronongera angidamanga firibe zabwa. Tikunena pano alenje ochokera kumalo osungirako nyama a Nkhotakota akwanitsa kukusa njovu 5 kubwerera ku nkhalangoyo ndi kuphapo zina 3. Akuluakulu ku bungwe lomwe limayang'anira nkhalangoyi la African Parks sanayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Koma pa ulendo wathu wokayendera deralo ndipo tinaonanso malo omwe anaphera njovuzi. Pakadali pano akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi DODMA ku khonsolo ya Nkhotakota akuwunikabe kuti apeze kuchuluka kwa mbewu zomwe zawonongeka. Malo mwa Zodiak ku Nkhotakota, ndine John Paul Kayuni. Bungwe lochita kafukufuku la Mwapata Institute lati lili ndi chikhulupiriro kuti ulimi ukhoza kupita patsogolo ndi kuthandiza kutukula chuma cha dziko lino ngati aphungu atamakhazikitsa malamulo potsatira kafukufuku okwanira. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungweli a William Chadza wanena izi usiku wathawu pomwe amakumana ndi aphungu a nyumba ya malamulo omwe ndi mamembala amakomiti atatu a zaulimi, malonda komanso chilengedwe. Iwo apempha aphunguwa kuti agwirane manja ndi bungwe lawo limene limachita kafukufuku wa zaulimi pofuna kutukula ulimi mdziko lino. Madaliso Phiri ali ndi ripoti ili. Polankhula pa msonkhano umene bungwe lake linakonza ndi aphungu a nyumba ya malamulo, yemwe akugwirizira mpando wa mkulu wa bungwe la Mwapata Institute William Chadza anati bungwelo limachita kafukufuku osiyanasiyana wa zaulimi yemwe amapereka umboni pamene dziko lino lingapitire chitsogolo ku nkhani za ulimi. Iye anati nkofunika kuti pakhale mgwirizano pakati pa bungwelo ndi aphungu a nyumba ya malamulo. Mgwirizano ndiofunikira kwambiri chifukwa choti ngati pali mgwirizano ndiye kuti nonse mmagwirira ntchito limodzi komanso mmakhala ndi cholinga chimodzi, choncho mukhoza kukwaniritsa zinthu zambiri. Tili nchikhulupiriro kuti mgwirizano umenewu ndi wothandiza kwambiri chifukwa choti kudzera mukafukufuku wathu umene Mwapata Institute tizikhale tikupanga, tizitha kupereka umboni komanso mauthenga osiyanasiyana amene aphungu aja akhoza kugwiritsa ntchito yawo akamagwira ntchito. Ndipo wachiwiri kwa pampando wa komiti ya zaulimi ku nyumba ya malamulo Ulemu Chiwita Pondwa anati iwo ndi okhutira ndi zimene bungwe la Mwapata likuchita. Mwachitsanzo atibweretsera zimene amapanga pa chizungu amati research, kafukufuku amene iwowa akhala akupanga, komanso ndondomeko zimene amati pa chizungu timati ma policy zimene akufuna kuti zitapezeka kuti zakhazikika, tilumikizana ndi unduna wa zamalimidwe kuti zizichitika kwa alimi athu ang'onoang'ono kuti ulimi upite patsogolo. Zimenezi zandigwira mtima kwambiri. Winanso amene anayankhula ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malonda Simplex Chithyola Banda amene anati komiti yawo ndiyokonzeka kugwira ntchito ndi Mwapata Institute pofuna kutukula dziko lino. Akukamba zakafukufuku amene ndi othandizanso kwambiri ku nkhani ya zamalonda mdziko muno. Mwachitsanzo akunena kuti mukafukufuku wawo dziko la Malawi limayitanitsa katundu wambiri uchokera kunja kusiyana ndi amene limapanga, ngati mwina zipatso ngakhale ndiwo kumene. Lero mutati mupite mashopu ambiri muona kuti kampa Gateway Mall paja zipatso zambiri ndi ndiwo zamasamba zimene muzipeze zikuchokera ku South Africa. Aka kanali koyamba kuti bungweli likoze msonkhano ndi aphungu a nyumba ya malamulo. Malo mwa Zodiak, ndine Madalitso Phiri. Bungwe loona za chisankho la MEC latsimikiza kuti kalata zoponyera voti pa chisankho chapadera pa 30 March zikuyembekezeka kufika dziko lino lachisanu likubwerali kudzera pa bwalo la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe. Ofalitsa nkhani ku bungweli Sangwani Mwafulirwa watsimikiza kuti kalatazo adzazitumiza tsiku lomwelo m'madera aphungu ndi makhansala komwe kuchitike chisankho chapaderachi. Tsiku lofikira kalatazi mdziko lino kuchoka ku Dubai lakhala likusintha kawiri konse kamba kakusowa kwa ndege. Zambiri mulipoti ili lomwe alemba ndi Adams Undaninge. Ponyera voti pa chisankho chimene chichitika pa March 30 zikuyembekezeka kufika mdziko muno lachisanu kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu mzinda wa Lilongwe chama five minutes past four pa ndege imene nambala yake ndi EK9318. Malinga ndi mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Electoral Commission Sangwani Mwafulirwa, kalatazi zikuyembekezeka kutumizidwa mawodi komanso madera aphungu tsiku lomwelo. Amwafulirwa apempha zipani zimene zikupikisana nawo komanso oyima paokha kuti ayenera kutumiza nthumwi ziwiri kuti akachitire umboni kufika komanso kugawa kwa kalatazi. Tikalandira ma ballot paper amenewa tikatumiza nthawi yomweyo kupita kuma constituency ndi mawadi kumene kuli chisankho. Ndi kwa amene ali kufupi ndi ku Lilongwe tikuyembekeza kuti azikafika mwina lachisanu lomwelo usiku, kwa madera akutali ndoti azikafika loweruka. Akafika kuma dera amenewa kumene tapeza malo apakatikati kumene timatcha ma nerve center, akasungidwa kumeneko. Takasunga kumeneko, Loweruka tikakhala tikugawa kuchokera ku ma nerve center kupitano kumalo oponyera voti, kuma polling station. M'malo mwa wailesi ya Zodiak, ndine Adams Clement Undani. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri posachedwa apa, khalani pomwepo. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. 1, wake up, wake up. 2, brush up, brush up. 3, smile through your day with a fresh breath and strong teeth. Smile through your day with a fresh breath and strong teeth. Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about. Takulandiraninso, muli ndi ine Florence Banda. Mitu ya nkhani zathu: Bwalo la milandu lakana pempho la Mutharika ndi Muhara loti asalipire 170 miliyoni kwacha atalephera mlandu. Aphungu a Nyumba ya Malamulo awachenjeza kuti asalowetse ndale mu mfundo za masomphenya achitukuko Malawi 2063. Boma lati ntchito yopereka katemera wa COVID-19 iyenda bwino ngakhale pali zokambakamba. Mu zamasewero, Flames yaonjezera mwayi wake okapikisana mu mpikisano wa AFCON. Kupitirira ndi nkhani zathu, bungwe la Public Health Institute Management lati chiyembekezo chilipo kuti Malawi wochuluka akabayitsa katemera wa COVID-19 wa AstraZeneca, ngakhale anthu akupitirira kugawana mauthenga osiyanasiyana pofuna kuyipitsa katemerayo. Mkulu wa bungweli lomwe lili pansi pa boma, Dr Ben Chilima, amalankhula kummawaku pomwe boma limakumana ndi mabungwe osiyanasiyana omwe si aboma kuti athandizire kuuza anthu za ubwino wa katemerayo. Pakadali pano, mkulu woona za ntchito ku bungwe la Malawi Red Cross Society lomwe likuthandiza boma kuonetsetsa kuti kupereka katemerayo kwapindulira Malawi, a Priska Chisala, wati anthu mdziko muno akuyenera kulandira uthenga woyenera kudzera ku mabungwe omwe si aboma pazakufunikira kokabayitsa katemerayo. Jacqueline Shema ali ndi zambiri. Kugawana mauthenga opanda umboni pena oyipitsa katemera wa COVID-19 kukupitirira kusautsa Malawi pomwe kubayitsa katemerayo kuli mkati. Izi malinga ndi adindo osiyanasiyana zikufunikira kugwirana manja poonetsetsa kuti uthenga umene ndi woyenera ndi omwe kupita kwa anthu, maka okhala madera akumidzi. Malinga ndi bungwe la Public Health Institute Management, kugawana mauthenga amene ndi osayenera kukudzetsa mantha pakati pa anthu, komanso mchitidwewu uli ndi kuthekera kochititsa kuti anthu ochuluka asakabayitse katemerayo. Komabe, mkulu wa bungwe Dr Ben Chilima wati ndi chikhulupiriro choti kugwira ntchito ndi adindo ambiri monga mabungwe omwe si aboma ndikothandiza kukopa anthu ochuluka kukabayitsa katemerayo. Ena amakonda kuwerenga zopanda pake nkumakhulupirira zimene zonse, chotero chikupangisa kuti boma ligwire ntchitobe molimbika kuposa kalero. Ndi zimene tikuchita lero, tikumana ndi civil society kuti atithandize kupereka uthenga umenewo kupita kumudzi, ku nyumba ya aliyense amene afike amve uthenga umenewo. Katemerayo, ngati mukumbukira, adayamba ndi mtsogoleri a dziko lino, President Chakwera, His Excellency, and also the Right Honorable Saulos Chilima. Kuyambira pa nthawi imeneyo tinayamba mochepachepabe, koma zimene tikuona nzakuti anthu poona kuti mazombi aja zija tinkanamizana zija nzabodza, ndithu katemera ndi wabwinobwino, pano akubwera ambiri, chotero kuti ena amene akuyang'ananso ma social media aona kuti kuzipatala kwamba kudzadza, tumachita kuletsa ti ayi, khalani kaye pansi, khalani pansi. Chikuvomerezedwa mwapang'ono-pang'ono, Amalawi akubwera. Bungwe ili Lachitatu mmawa linakumana ndi mabungwe omwe si aboma ogwira ntchito za umoyo, kumene kazembe pa nkhani za umoyo Maziko Matemba anavomereza kuti mauthenga ofunika sanawafikire anthu ambiri mdziko lino, chifukwa chake ena atengerapo mwayi ogawa uthenga wabodza okhuza katemera wa COVID-19. Apapa zithandiza kuti information imene ine ma civil society ena sinali samayidziwa bwinobwino, ithandiza kuti ayidziwe kuti akapereka information imene kwa anthu aku Malawi. Kwa ena ali makobiri, ena alibe, koma ena ali ndi kuthekera ngakhale alibe ndalama kuti mwina akusopereka mauthenga osiyanasiyana kwa anthu kuti nkhani yakatemera iyende bwino, komanso nkhani ya COVID-19 kuti tithane nayo. Nde mkumano umenewo ndo ofunikira kwambiri kuti nkhupa kuti masiku apita nde kuti tizimva ndithu kuti anthu ayamba kulandira uthenga osiyanasiyana zimene zimasowa mbuyo. Padali pano bungwe la Malawi Red Cross Society likuthandiza boma pa ndondomeko yoonetsetsa kuti anthu ochuluka abayitsa katemera. A Priska Chisala ndi mkulu woona za ntchito ku bungweli. Pozindikira kunena kuti ntchito yothana ndi mliri wa COVID-19 si ntchito imene ingakwanitsidwe ndi munthu mmodzi kapena boma palokha silingakwanitse, ma civil society organizations alinso ndi udindo waukulu othandizira kupereka mauphungu oyenerera oti tipewe matenda a COVID-19, komanso pereka mauphungu oyenerera okhudzana ndi katemera ameneyi wa COVID-19. Ndiye lero lino ife ngati bungwe la Malawi Red Cross Society tathandiza anzathu aku ministry ndi ndalama kuti apange maphunziro amenewa, amene ndithu ayitana ma civil society organizations osiyanasiyana Malawi muno kuwabweretsa pamodzi kuti ndithu akhale ndi upangiri oyenerera okhudzana ndi kapewedwe ka matenda a COVID-19. Bungwe la Malawi Red Cross Society layika padera ndalama zokwana 150 miliyoni kwacha ku ntchito za COVID-19, imene 40 miliyoni kwacha mwa izo ndiyokhudza kulimbikitsa anthu pa nkhani yokabayitsa katemera wa COVID-19. Ndine Jacqueline Shema, mwalo mwa Zodiak ku Lilongwe. Pakadali pano mkulu wa majaji mdziko muno wapempha anthu onse ogwira ntchito ku mabwalo oweruza milandu kuti asamvere mphekesera zaboza ndi zinthu zina zomwe anthu ena akuyesetsa kuchita pofuna kusokoneza ntchito yopereka katemera wa COVID-19 kwa anthu mdziko muno. Polankhula Lachitatu ku Blantyre pamwambo okhazikitsa ntchitoyi kuti ifikire anthu ogwira ntchito ku mabwalo oweruza milandu, Chief Justice Andrew Nyirenda watsimikizira anthu onse ogwira ntchito kuti katemerayo ndi otetezeka ndi kuti akupereka chiyembekezo chachikulu chothana ndi kufala kwa mliriwu. Akuluakulu a zaumoyo ati anthu oposa 12,000 alandira kale katemerayo m'boma la Blantyre. Christopher Sande ali ndi ripoti ili. Akuluakulu aku nthambi za boma akupitirira kuzindikiritsa Malawi zakufunika kwa katemera wa COVID-19. Lero tinaona akuluakulu oweruza milandu akulandira katemerayo. Chief Justice Andrew Nyirenda wazindikiritsa akuluakulu ogwira ntchitowa kuti katemerayo ndi ofunika kwambiri kamba kuti akupereka chiyembekezo ku dziko lino. Mmodzi mwa oweruza omwe alandira nawo katemerayo ndi Justice Rizini Nzikamanda. Chimene chandipangisa nchakuti zoti COVID alipo nzoona. Anthu ambiri apita ndi COVID. Ndiye tauzidwa kuti titeteze, tivale mamask, tauzidwa kuti tiziteteze, tisambe m'manja ndi sopo, tauzidwa kuti tiziteteze, titalikirane, komanso pamwamba pa chimenecho vaccine alipo otiteteza. Ndiye ine ndaona kuti ndi chanzeru kwambiri kuti nane nditenge nawo vaccine. Alipo ambiri amene atenga ma vaccine. Malingana ndi akuluakulu a zaumoyo m'boma lino, anthu okwana 12,000 ndiwo alandira kale katemerayu. M'malo mwa Zodiak, kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Christopher Sande. Mmodzi mwa akuluakulu aku Old Mutual, a Mark Mikwamba, wati ngakhale mliri wa COVID-19 udakalipobe, maso ali pa chipambano cha katemerayo. Iwo anena izi usiku wa Lachiwiri pomwe kampaniyi imalengeza phindu lomwe yapereka kwa makasitomala ake pofuna kuwakuta ku mavuto omwe adza kamba ka nthendayi. A Mikwamba akulongosola. Makampani ambiri akuvutika, makamakaso COVID-19 inangoonjezerapo mavuto amene analipo kale amene makampani ambiri amakumana nawo. Ili ndi vuto lomwe a Reserve Bank monga regulator akuyesayesa kuti makampani aziyesesa ndithu kupereka ndalama zimene zizi ku makampani amene amasunga ndalama zimenezi, kuti anthu akamapuma pa ntchito azipuma atalandira ndalama zawo zonse zimene akuyembekezera. COVID-19. Phindu lomwe talandira kuchokera ma investments amene timapanga ndi imenenso likuonetsa chimene tingathe kuwapatsa makasitomala athu. Nchifukwa chake tikupereka ujeni imeneyi, 11% imeneyi kwa makasitomala athu. Zikungosonyeza kuti chaka cha 2020 chinali chaka chovuta kwambiri chifukwa cha COVID-19. Ndalama zomwe timayang'anira za anthu opuma pa ntchito zapitirira 300 billion Malawi kwacha, komanso tili ndi ndalama zina za anthu oti osapuma pa ntchito, kungosungisa ndalama kwa ifeyo chifukwa choti amatikhulupirira chifukwa cha luso ndi ukadaulo omwe tili nawo. Zimenezo zimakwananso mopitirira 200 billion kwacha. Tsopano tione nkhani zamasewero. Timu ya dziko lino Flames yaonjezera mwayi wake okasewera nawo ku ndime yotsiriza ya mpikisano wa Africa Cup of Nations mdziko la Cameroon chaka cham'mawa, pamene yagonjetsa timu ya South Sudan 1-0 mu mzinda wa Khartoum ku Sudan lero. Richard Mbulu, amene amasewera mu timu ya Baroka FC ku South Africa, anagoletsa chigoli cha Malawi. Timu ya Flames ikuyembekezeka kusewera ndi timu ya Uganda m'masewero otsiriza a ndime ya chipulula Lolemba likudzali mu mzinda wa Blantyre. Sambanda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kudzikhulupirira, mgwirizano ndi kuyikapo mtima zathandiza timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino the Flames kuonjezera mwayi wake okasewera nawo ku ndime yotsiriza ya mpikisano wa Africa Cup of Nations mdziko la Cameroon chaka cham'mawa, pamene yagonjetsa timu ya dziko la South Sudan mu mzinda wa Khartoum ku Sudan Lachitatu. Timu ya Flames tsopano ili ndi 7 points kuchokera m'masewero asanu a ndime ya chipulula mu gulu B, pamene idzikonzekera kusewera ndi timu ya dziko la Uganda Lolemba likudzali pa bwalo la Kamuzu ku Blantyre. Timu ya Burkina Faso, imene ikutsogola mu gululi ndi 9 points, yachitiranso timu ya Malawi ubwino polepherana ndi timu ya dziko la Uganda mu mzinda wa Kampala, zimene zikutanthauza kuti Malawi ikuyenera idzadzigwirira yokha ntchito pogonjetsa Uganda Lolemba lino kuti ikasewere nawo ku Cameroon. Pakadali pano, akatswiri olankhulira nkhani za mpira wa miyendo George Chiusiwa ndi Higa Mkandawire ayamikira timu ya Flames kamba kogonjetsa timu ya dziko la South Sudan, ponena kuti kupambanaku kuwapatsa chilimbikitso kuti adzachitenso bwino m'masewero a Uganda Lolemba likudzali. Kupambana koyenda ndi South Sudan zikuonetsa kuti ndithu timuyi ikhoza kuchita bwino pamene tikukumana ndi Uganda pakhomo pa Kamuzu Stadium sabata lamawa. Chofunika nchakuti anyamatawo ayikepo mtima chifukwa ntchitoyo idakalipo. Ngakhale tawina 1-0, koma pressure ikadalipo chifukwa game iyi yokuti matimu onse awiriwa ali ndi ma chances ota akuti atha kupitirira ndime imeneyi, kuti Malawi izachilimike kuti game imene ikubwerayi izachite bwino. Draw kwa ifeyo sili bwino, azawine game imeneyi chifukwa ikapanga draw, Uganda timwayi kupanga qualify. Timu ya Flames inasewera kotsiriza ku mpikisano wa Africa Cup of Nations mdziko la Angola zaka 11 zapitazo. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bwalo la milandu lakana pempho la Mutharika ndi Amuhara loti asalipire 170 miliyoni kwacha atalephera mlandu. Aphungu a nyumba ya malamulo awachenjeza kuti asalowetse ndale mu mfundo za masomphenya achitukuko Malawi 2063. Boma lati ntchito yopereka katemera wa COVID-19 iyenda bwino ngakhale pali zokambakamba. Muzamasewero, Flames yagonjetsa, yaonjezera mwayi wake okapikisana mpikisano wa AFCON. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Azaumoyo tsopano akupereka katemera wa COVID-19. Pangani chiganizo chodziteteza ndi kuteteza ena. Munali ndine Florence Banda, zikomo kukhala nafe.